If Peter Obi comes back to PDP again, he will no longer be popular. Peter Obi is the new brand. Unfortunately, PDP thought that this election will be, they never envisaged this Obi's hurricane. How do you explain PDP having 75,000 in Lagos, Obi having almost 600? Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And today na your first time wey you see this Facebook page, PK News Blog, make you no fail to like and follow this page for more videos updates to come your way. My people, wonder shall never end. Guys, I no go wan waste una time. I wan go straight down to the news. America don order INEC, don tell dem say make dem fix the errors wey happen on election day. No be small thing o, no be small thing. Dem don tell dem say make dem fix am before 9 on the March wey dem wan do governorship election, because the thing dey on air say make dem rig Peter Obi. And this our lawyer sister don tell INEC say make INEC get ready to meet her for court. INEC feel say na play we dey play here. Oh boy, no be small thing o, no be small thing. The matter hot. INEC, dem go collect this time. And I go play video for una, make una hear wetin this our brother talk concerning Peter Obi. You see, Peter Obi is a good man. Na PDP person dey talk so. Fayose, na him dey talk this one. Fayose say Peter Obi, he say he's a very nice man. If we get Peter Obi as president of Nigeria, he say e go too go good. But dem rig am, dem rig am. Guys, I go wan play this video for now. But before then, make I read, make una hear wetin this year's Ned Price spokesperson for the State Department, make una hear wetin he talk. He say US ask INEC to correct errors before March 11 governorship election. Una hear? He say make dem correct the errors wey dem put before March 11 governorship election. Dem dey watch, dem see everything, dem see wetin INEC do, say dem rig us. Dem carry vote wey no be Tinubu go give Tinubu. Dem dey come dey jubilate say, man, dem don win. Dem don, how dem take win? Where dem pass win? International body are watching. No mind this Emmanuel Macron, dem dey call am, this France president and this UK prime minister wey be say dem no get head. E no fit go fix that na Pakistan for call, that na India for call. E no fit go fix the country. E wan come dey congratulate Tinubu wey no win. And this, which president again wey dey wish Tinubu congratulation? America president dey wish Tinubu congratulation. Wey dem see wetin happen, say, man, the election was manipulated, the election was rigged. You see, dey wish am congratulation. Ah, who does that? Make una hear from this our lawyer. Our lawyer dey tell INEC say INEC will meet her in court. He say, INEC, get ready to meet me in Supreme Court. Yeah, he say make INEC get ready to meet her in Supreme Court because enough is enough. A lot of people saw the thing transparent. E show. INEC rigged us. INEC collected our right and give it to Tinubu. Right that does not belong to Tinubu. He took it from us. He squeezed our hand forcefully, give it to Tinubu. And we are hurt to tell INEC, no, this thing no be your own. INEC begin dey say, no, na him own. He wan give us to the rightful person. Who is the rightful person? Tinubu. Like, are you sure? Guys, make una no worry. We dey into this matter. Peter Obi, we get his mandate back. Make I play video for now. Make una hear wetin Fayose talk. Make una hear wetin Fayose talk. That's why we don't need to lose hope. We don't need to lose hope. Hear from Fayose. Make una hear wetin he talk. Then we'll come back. If Peter Obi were to remain in PDP, they will lose with us. He will lose with us. Yes, you already. If Peter Obi comes back to PDP again, he will no longer be popular. Peter Obi is the new brand. Unfortunately, PDP thought that this election will be, they never envisaged this Obi's hurricane. How do you explain PDP having 75,000 in Lagos, Obi having almost 600? Are you blaming your life? Is it Asiwaju or the APC that caused that Obi's differential? They should not come and say this. So Peter Obi has become an issue in Nigeria. Peter Obi is an institution now. He's not, you know, Peter Obi is a very smart guy. But that has been Peter Obi. You see him carrying his bag alone, enter motor alone. Peter Obi is a man of little want, little need. He's saying the truth. If you look at his shoe, it's modest. He will tell you that my shoe is to make me comfortable, as long as it's not torn. Peter Obi deserves what is happening. And if you see any rally, it's sponsored by PDP. They went to give them, is it 4 million or 5 million yesterday night. But PDP cannot make it again. Nobody's talking about us again. Okay, una hear? Una hear from Fayose, una hear everything wey Fayose talk. PDP. If Peter Obi go back to PDP, which he no go go, but he just say Peter Obi go back to PDP, automatically is going there. That's true. Where Atiku dey talk say Peter Obi need to work with us. Like how? Who told you? Who does that? Who will do that one? Peter Obi will come work with you. Abi na you suppose reason to say, man, Peter Obi, I accolade you, you too much. Hear the comment from your person, man. PDP person, na be this one, Fayose. He say Peter Obi is a movement, is an institution. Peter Obi is a household name. Peter Obi is everything. Peter Obi na the people. Peter Obi na the people. Guys, na be wetin dem see, dem know. So dem come rip am take from our hand. That's eh. See, we all need to know this. Tinubu must leave that throne. It does not belong to him. Tinubu must stand up from there. It does not belong to him. This seat belongs to Peter Obi. Dem wan rip us. Others don rip us. But this one go be the last ripping wey dem rip from us. Guys, I tell una say una no dey break una PVC. Make una watch this our brother wetin do to him PVC. Guys, see, please, I will beg una, I beg, I use God beg una. Una PVC need to be kept. Una no dey break PVC again. We still got more hope. We get hope, real hope. Peter Obi will fix all these things. We have a lot of evidence out there. People dey wey dey keep evidence. INEC go dey delete things for their wall. Wetin dey upload, they go dey, no, I dey come with INEC video separately. Make una hear wetin the oga talk with him mouth. But please, your PVC must be kept. Don't break your PVC because of the frustration, because you are disappointed, because you not believe say, man, INEC go do this one to you. The trust wey INEC give you, you don't consider the trust, but Peter Obi is there to give you back your trust. Don't worry. Not spoil your PVC. Because if you spoil your PVC now, say they come say, okay, make they redo the election again. Wetin you want to vote? That's one thing you need to ask yourself. If you spoil your PVC now, say, okay, now everything come go court. They come say, okay, make they re-elect again because they don say people don dey spoil their PVC. Wetin you want to vote again? It's gonna be like problem. So please, not break your PVC, not give them victory. Your victory is your PVC. You got this PVC, keep it. E still get use. If you no wan use eye see am, go find somewhere, keep am for inside your wardrobe. Keep it inside your wardrobe. Keep am, comot am for your wallet if you no want to see am. Let Peter Obi go to court. They are going to court. Una forget say they go court. They dey go court. So victory still dey our doorstep. We no dey lose. Peter Obi no be loser. He don dey win right from time. He don dey win dey come. So no be this Tinubu one wey una know say yes, the handwriting is written on the wall that Tinubu, everything they did was fake. INEC man know say he sell the vote give Tinubu. He know. I don't know say they dey go court for this issue. So please, do not destroy your PVC because of anger. Because you are angry, you have anger inside of you. Please, I beg you, keep your PVC. Your PVC still get use. Guys, I will end this video here. Help me share this video. Share this video. American bodies that don warn INEC make they fix the error wey they cause. Because Nigerian citizens are crying. They want their mandate back. Tinubu is not their mandate. Peter Obi is their mandate. They want it back. As I will end this video here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.